Oh, laso sarpi katang nakahulu ha. Arnivang pen rap nihan ceiling ajo mat nangpasapha hem nangparkok. Alang methang ke lapusi nangjuidun pongji. Laso sarpi thu ke thangta nangparpandun loklelo, la chopo, dopo, dompo, lapu helo lake. So sarbura aphan netum pen keto hem arpong sapha tha bo sapha sapha phini. Sarbura, oi sarbura. Kopililo katang nak ra lilo he ho. Nang disturb ra ri ne hem sapha ho de ho. La thura lilo. Nangtang nakdun lilo la. Tang nak pepe. Nang ili ketoi pen ne klem phitphit dile. To, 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 la klemlo melo, la hepong repong thim ta sapha eno, nanti ang thu longle. Oh no! Nehi ke thut sela. Arkok dak lo laso hem ta ho. O neng, neng. Pilo ho? O neng, ke hithi dam na kunai hang o neng. La ha de ni bag en lang de. O, bilang ho. Oi, sarbura, sarbura. Hala alikum ta program lap tha jo. Puja season hem sapha pik nei. Laso arloso yo, kam nangtoi tekang yo nephan he. He, korte lima la yo. Oi, korte. Korte. Komatsi nanghang ra lo la. Oho, korte ba. Oi, korte, dak vang ho. Oi, to, to. Ba ko korte. Hem karkok long ma? Oh, lapulo yo. Puja season mati ko, hem ingthir pini. Buhi echat ta padolongle den ni mati ho. Oi, ko nang e buhi chot lang bo. Ne ke ne hem thu ke. Inghan ahem sita, inghan isi bak ta theklongle, inghan amatsi ave, ba angpinlo puja season mati ko. Ne ta kasapha longlo, ne piso ke ko, ne ha nangpatang te, ne piso si angton sapha lo, sapha lo ho. Dah, de hadak ane ho. Dah. To, to, korte nang ta kai le vangdi la ta inghoi long e ho, ingni lun le chethan ning chethan. To, ko ahok ta ko ne ta keng harjang pik lo, kijui dang lak pik lo ko, kam klem yok phlot mati korte ne ka. Ba ko na sa ta chodang ma? Sa ke ta mati ko yo, hi ma chong hong nang ta vanve lang e, buyar dam tung. O, ko sabura ke sabura le le ko na. Korte, chelon lo. Sabura nangkok lo non hu de hu. Ba ko korte, nang lok lok lo ma la, ne vang lahai klem nang nang ta? Ne lok lok lo tiko, upai avedetlo, arloso akam ta klem nanglaplo. Ai, ko lahai hem karkok tang ho. Pine sa kedang thong o ha, kopine kam keklem thap klem phru kasu kangthi lahai ke arloso kam mati ko korte. Arloso si nanghai det ke mati ko ho. Eh, ko arloso le ko-an si ajakong do mati ko. Pinso atum si ajakong dolang arloso atum ke. Are pi ta hong phovet pulo mati ko bang achethan than he. Pinso atum ajakong do, are pi hong throk do, pu alam do, are tak he. Lasi nangcheteng pakate, nangsi kehai. Oh, no. Ko lapu kali ho. E-ong asopi mati. Kacheteng nelo. Kanghon lok nangpo ho. Eh, ko nang lapu lok le chepalu dun non. Nang la non puda kachungkreng ma kachungkreng lo, lasonsi damthor pu nang ke. La ne son nang o, ekdom masbut. Kachungkreng kalilut ko, ne non itip o kacholo pulote mat angsi nangchonle nangchonle pu. Oh no. Nang lapu le ningje po mo. Thak o kecho pine o kecho chot ke nang, tip kecho seta nang isi ke konatsi kechonlo ni ma ko. Arnivang arphek isi che-ot ker le koson mati ho nang ta. La ne long charli dun thai ho. Ne thuk ke, hem thuk ke, an chodetlo lote, meyang warsa. Yo, lapen hem ne ri pe choi lahai sitame. Ne jongsi chomot le ne piso ke kechok damlo. Nang korpi he ko korte. La. Hala ke. Ne jongsi kopine ketoi lote, ketoi chat piklo. Lapen nephan nangphere pik mati korte. Kalang. Lasonsi nang ta. Yo, charli nai. Laji tiko korte nang ke, anta ko arnisi ne nangphan nangthekdun long ke, pini kam ta si chok arat bo nang ke. Oh no. He ko korte, kona pini kam lang ma. Kamu sa thepo, hello bo. Ajo ho, bisli bara buyar pen ne vanlo amat. Ladak hem nangkelepo pu chingden. Chitut plak amat pu changhui pu cho hello ko korte. Kalang ma ko. Anta ko laso gramosa ke, arloso ta support, pinso ta support bo. Laso ano ko korte, lalo. De ko korte, nalo ne tipi dam he ho. Nang tipi ma. Nang tipi boyar dam tiko non lo me puja season mati, kopi pine kenam dolo hormu lahai ha. Ante amo ne tipi aphan mo mana pule biscuit nangvanpi pu ka, nangthan. Lalo, ya. Lasi kachonghong lo yo, sa dangbomlo tiko, joni puta, ahan mi ave mati yo, lasi chonghong. Oh, lapu bo, nang le kedam alidet bo. Alidet lo, hem chelar sa nangkok mati ko. Oh, nang te chinghon thupik ko, chelar thuphun. Ik. Chinghon tanglo tiko korte neke. Asarpi tang nak ong ma ha. Angton dan isi klem lap lo. Mane. Lalo ka, kachinghon ali lo. Lake. Lapu la. Lalo korte. Lapu tang nak o, tang nak o, pubom nangpo. La-an sose nang klem thu nanglang. Chepaduk thupik nanglang. Dei, lalo te nang he pikpu. Te oi, ne hem lapu lo ke ho. Oi, ta, ta. De. Oi, ta. Koson lo korte la, ne tipi han non tipi ang koson lo na longlok a. Eh, ko, kopai me join ne lo. Ai, kon ta na chuma lo eh. Oh, dak. Ingti hem Shaktiman asopi ang si kevan ni pu mati ko. Kopi ha, kopi ha, kopi Shaktiman asopi ha. Eh, ne tipi. O, korpho ta nanglelok bo jo. Oh. Pila nang ihan than tikang ke ho. Ne ahok hok lam si kethan ke ante ne ke di o korte kali ma di. Kalang lo, ahok hok lam. Nang tang nak areret ma ho. Non si nai le lang le la chenghe so nang tak rang ri. Nang kedam ai non chipindak kloi lilo bo. Amo ke vang ni os ni bong them se kajui lo bo. Eh, tipi. Lahai alam le. Lahai ke kachinghon nangthek lo. Nang ta lo, pada pinai toi ka kam e klem lap lo ma. Klem lap lo, arkok lir lo e mati, sarpi ho. Ante sarpi na hithi do na kolo him ante ho. Him kilo metheng tum ke ho. Kada bang pos pindak kloi ri. Em damra. Dang kada.